hanga tātou i tētahi mea auaha mā te kiri arani hei painga mā ngā manu. Anei ngā rauemi, he arani, he rēmana rānei, he papa tapahi, he maripi koi, he aho, he kutikuti, he oko whakaranu, he pune, kia rua ngā kapu kākano manu, ā, he kapu haurua pīnati pata hinu rānei. Mā te pakeke koe e āwhina. Hauruatia te arini, tango mai te puku, te kiko rānei o te arani kia pērā ki te ipu. Kaingia ngā kai o roto, ā, waiho rānei kia mutu rānō ngā mahi. Kia mutu mai te kai, werongia he puare kia taurite nei, ā, kia pātata atu ki ngā tapa o te arani. Tuituingia te aho ki ngā puare hei kakau. Tāponatia ngā pito o te aho kia kaua te ipu arani e taka. Nā, whakaranumia ngā kākano me te pīnati pata ki te oko. Whakakīngia ngā ipu ki te whakaranunga kākano. Kia kī katoa ngā ipu arani e hoa mā! Ka pai! Ināianei, whakairingia tō waihanga hou ki te rākau hei kai mā ngā manu. Tēnā, whakaatu mai tāu! Mīharo! Ka rawe! Mō ēnei mahi, haere ki darwinandnewts dot com.